A day in my life as a content creator nga taga-probinsya nga sakop hit Manila. Joke la bali ito, guys, diri bali kami sakop hit Manila. Bangin kamo tumuod. An aton ngay-an nga bubuhaton, magluluko ta hinigdaan kagab-i, magsisiphid. Nandinhi gihap kita magtutuon. Igo la ngay-an ako dida, guys, naghuhugas han kaldero, ngan hin taklob han kaldero. Ano? Ada pa nagtaho? Oo. Eh? Balik gad. Oo, ano? Guys, kay di man an paragtaho, mangungutang kita taho. Grabe ka, Sel, pati paragtaho, waray nim palampasa. Ginutangan mo pa talaga. Kanan Gislaine, pero dadamuro, ngaran inutang la. Kalaan, eh, kay matutuon ron niyan tanat balikon. Aw, dida na naton kaunon, kon may-ada na sinalang. It nawong nga nanggigigil pag naghuhugas. Ito na tiya, guys. Tulo. Maghaharang ngani kita kay diri kita magluluto ha butane. Sungot aton gagamiton yana. So, asya la ngay-an it akon tinuon, guys. So, guys, habang naghuhulat kita hin tinuon, kaon na ni kita hin taho. Shout out ngay-an han tag-iya han taho nga nagpautang ha ak. Bagol, guys. Hulton ta la ngay-an adto, guys, nga malupsop an sabaw han tinuon. Tapos pag waray na sabaw han tinuon, asya ta na tatakloban. Waray naman sabaw, guys. Tatakloban ta na iton. Maghuhuman na ngay-an ako pagkaon han akon taho, guys. Gamatoy na la ngani, o, ubos na ngani. Ano man gud, gamatoy na la kun ubos na. Malipong ka man. Mga ano, labot hit nakabati nga nakakita. Partida, ulingon pa sa kamot. Hello. Anong hello? Hello. Lami na nga pagkain.